Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sobat, dimanapun anda berada. Oke teman, kali ini saya coba mancing gabus ya. Siapa tahu ada sambarannya. Yang ingin tahu kisah selanjutnya, kita pantau lokasinya ya. Oke teman, yang suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Terus dukung channel ini. Kabar guys, dapat juga guys. Ini hasil pertama kita pakai geol, luar biasa tarikannya guys. Habis ditelan ini. Buka dulu guys ya. Jauh ke dalam ini bosku. Sambaran gabus luar biasa. Aduh, maaf kawan. Hancur bisa nih. Oke, selamat. Hah? Try guys. Trik teman-teman. Mantap. Lumayan. Oke teman, terima kasih yang udah nonton video ini. Biarpun hasil mancing gabusnya tidak maksimal, paling juga kita sudah usaha. Nah, suka video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.